The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tho ni 28 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Matupi Hakha lampi cung pengkomh zungah kahdohnak a chuak i sac ralkap pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Debejin ah rallam a sialmi sac ralkap nih tualchung mi panga an lu an tan hna i tualchung mi zeimawzat ralphaw ah an tlaih hna. Namkham peng sac ralkap sakhan pathum cu TNLA nih an lak. Sac ralkap ruak 18 le zenkuan tam lak an char. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Chin ramkulh Matupi peng Matupi Hakha lampi cung pengkomh sungah ralkap thazaang tam ngai chap in a ummi sac ralkap le CDF Matupi kap hnih kar kahdohnak ah sac ralkap pakhat a thi i panganak tlawm lo hliam an pu tiah CDF Matupi nih an thanh. October ni 27 zanlei suimilam 4 hrawngah Matupi in Hakha motor lampi cung pengkomh sungah a ummi sac ralkap pawl cu CDF Matupi nih an va kah hna hnuah kap hnih kar kahdohnak a chuak i CDF Matupi ralkap hliampu lo tein hnu an tolh kho tiah theih a si. Matupi pengkomh sungah ralkap thazaang an chap pah lengmang. Kanmah Battalion 2 zong ralring tein kan um peng. Sac ralkap pawl cu Bioha sakhan vennak caah tiin pengkomh ah ralkap thazaang an chap pengnak a si, tiah CDF Matupi Battalion 2 in ṭuanvo ngei pakhat nih Zalen ah a chim. Kawlrawn lei in motor 80 leng he sac ralkap pawl cu rallam siar in an hung kai lio a si. Matupi peng chungah kahdohnak fak a chuak khomi a si caah CDF Matupi zong ralring tein kan um peng tiah Battalion 2 in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. A luancia October ni ruk lio zongah Matupi Hakha lamcung pengkomh zung chung um sac ralkap le CDF Matupi an i kap i sac ralkap pahnih an rak thi. Chin ramkulh Mindat khuachung ah sac ralkap nih cozah rianṭuan pawl cu hmunli ah ṭhen in penguk zung sizungpi Battalion 274 le Hall ah an umter hna tiah theih a si. Sibawi pawl cu Battalion 274 chungah an umter hna i i zohter duh le khuaihlai duh ah Battalion 274 chungah an kal tawn. Sibawi te sin i zohter zongah an i thla kum kumkhat tluk a luan cangmi sii-ai an pek tawn hna tiah tualchung mi hna nih an chim. A leng i sidawr ngeimi hna zong sac ralkap pawl nih a phunphun in hna an hnawh hna i chawdawr a ngeimi hna zong tualchung hriamtlai phu nan bawmh hna tiin hnahnawhnak phunphun an pek hna caah khuachung um a huammi an tlawmnak a si tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Pakhuku in a rami khualtlawng mawṭaw le thilphur mawṭaw zong Battalion 274 chungah sac ralkap nih chekhlatnak an tuah dih cikcek hnu lawngah khuachung luh an ngah tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Kalaymyo cu Tungpin sang sehzung pawngah nizan October ni 27 zanlei suimilam 2 le cheu hrawngah inn a kaang tiah tualchung mi hna nih an chim. Inn a kangh ning cu hnawm an tuahnak mei in aa thawk. Cu Tungpin sang mino nih an phalh i zanlei suimilam 3 le cheu hrawng lawngah mei a thi tiah an chim. Inn khat cu a ciam dih. A kangh ning a fah ngai caah a pawngkam in a tlaih lo nakhnga kan ven i kan phalh khawh. Kan phalh khawh hnu ceo ah meithat mawṭaw cu a hung phan tiah meiphalhnak ah aa tel vemi cu Tungpun mino pakhat nih cun a chim. Pau a neih cang caah Kalaymyo khuachung a ummi mipi nih mei kong ah ralrin kan herh ngaingai. Pumpak pakhat cio nih mei kong ah rian kan ngei dih tiah ṭuanvo ngeitu hna nih ralrin an pek hna. 2023 January in October thlahra chungah Kalaymyo khuachung ah a ruang hngalh loin inn kaangmi an um pah tawn tiah theih a si. Phungning tein US ram um khawhnak visa, diversity visa cu Kalaymyo le a peng chung mino hna lakah a sokmi an tam tiah theih a si. Diversity visa cu US cozah nih phungning tein a on i sok khawhmi visa phunkhat a si. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu in Kale khuachung mino hna le a peng chung mino hna nih US um khawhnak visa a simi student visa le diversity visa an sok ngai hna tiah theih a si. Myanmar ram ah ruahchannak a um ti lo i caan saupi caah cun ramdang kal a tlamtling deuh lai ti ruahchannak he kan soknak a si. Cathiam deuhmi cu student visa sok in sianginn va kai aa timmi an si. Diversity visa cu ramkip nih minung thong 50 le thong nga nih sokmi a si caah a van ṭhami lawng nih an ngah te lai tiah DV a sok vemi mino pakhat nih a chim. Thonghnih 22 lio zongah Kalaymyo in DV a ngahmi pakhat a rak um. Tukum DV sok caan cu October ni nga in an on i November ni sarih ah an khar te lai. Myanmar ram cazin ning ah diversity visa sok in US a kal khomi Myanmar rammi zat cu thonghnih kum 21 ah 776, thonghnih kum 22 ah 561 le thonghnih kum 23 ah 1107 an si. Sagaing ramṭhen Tibeyin peng chung i rallam a sialmi sac ralkap nih tualchung mi panga cu an lu an tan hna i an ruak an khangh. Midang pakua cu ralphaw ah an hman hna tiah tualchung hriamtlai phu in ṭuanvo ngei Ku Ci Phyu nih Yangon Khettit Media ah a chim. October ni 27 ni ah Tibeyin peng chung i rallam a sialmi sac ralkap nih Timba le Siandaw khua lei ah tualchung mi panga cu an lu an tan hna, an kutke an tan hna hnuah an khangh hna. Kanlam khuami pakua cu ralphaw ah an hman hna i nihin tiang an thlah hna lo tiah theih a si. Dibeyin peng chungah sac ralkap cu October ni 18 in rallam sial an i thok i October ni 27 tiangah khua 30 in mipi cu ral an zaam hna tiah theih a si. Dibeyin peng chung ralzaam mi hna nih facang, chiti le mehhang an herh tuk caah mipi nih kutsam in bawmhnak pe cio hna usih tiah Dibeyin peng tualchung hriamtlai phu nih nawlnak an tuah. Sianram chaklei ah sac ralkap le ṭangṭi phu kar kahdohnak fak a chuah ruangah tualchung mi thongkhat leng cu Lesho le Cheuhme khua ah ral an zaam tiah mi bawmchantu phu chungtel pakhat nih a chim. Lesho peng in Kungta le Nephi khua ah kahdohnak a fah ruangah Lesho khuachung Mansu sianginn ah tualchung mi 800 leng ralzaam in an i dor. Khuachung lu aa har deuhmi zong kan bawmhchanh cuahmah lio hna a si. Ral a hung zaammi hna chungin caan saupi a zaw cangmi le nau ngeika nunau hna zong an i tel tiah Lesho khuami hna nih an chim. Ceuhme peng chung kahdohnak ruangah Cingṭun, Nyawngpit, Kuaiyangung khua in ralzaam 300 leng cu Ceuhme in meng 90 tluk aa hlatnak Nyawngping khua ah ral an zaam hna. October ni 27 ah Sianram chaklei Leshu, Nawngchu, Ceuhme, Kuatkhai, Namkham, Muse, Kamlun, Mungku le Kokanh hmunram hna ah sac ralkap le ṭangṭi phu karfak ngai in kahdohnak a chuah ruangah tualchung mi cu khua chuahtak in a him deuhnak hmun ah ral an zaam hna tiah theih a si. Magway ramṭhen Magway peng ah sac ralkap nih zanleng chuah lo dingin martial law an rak chuahmi cu kan hnon cang tiah Magway peng GAD zung nih an thanh. Sac ralkap nih martial law an chuahmi cu Magway peng GAD zung nih kan hnon cang tiin social media ah October ni 26 ah thanhnak an tuahmi cungah tualchung mi pakhat nih an hnon ṭhanmi cu thil ṭha ngaite a si ko. Hnon loin um hna sehlaw tualchung mi kan caah harnak ngaingai a si lai tiah Melat Atan ah a chim. Magway khuapi ah kahdohnak hi a um lo tluk a si. Khuasik caan a phak cang caah puai tuah tete a um pah cang i cu ruangah martial law an chuahmi an hnon ṭhannak a si kho men tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Sac nih Myanmar ram khuapi tampi ah martial law an chuahmi cu an dirh deuh i a dai ngai cangmi bantukin hmuh hmuhsak an duh ca zongah a si kho tiin Magway khuapi pakhat nih a chim ve. Martial law an chuahmi an hnon cang tein thawng kan theih ko nain Buchoh lam ah zanṭim suimilam 12 ah aa chokmi pa pakhat cu sac ralkap nih an tlaih tiah Magway khuami pakhat nih cun a chim. Magway khuapi ah hin sac ralkap nih 2022 July thla ah khan zan suimilam 12 in zing suimilam 4 tiang leng chuak lo dingin an rak thanh. Karen ramkulh KNU Brigade 6 hmunram Khamaya 432 le Sa-aya 918 in sac ralkap paruk le palek sergeant pakhat cu KNU sinah an saam tiah theih a si. KNU Brigade 6 ah a saammi hi Sa-aya 918 in Sergeant Zeya Aung, Khamaya 432 in ralkap Tanzim Phiu, Kong Tiha, Chip Pu, Sam Phiu, Wana Chaw le palek Sergeant Chun Chun an si tiah theih a si. Sergeant Zeya Aung nih cun mizapi rungveng ding kan si lio ah anmah tu harnak kan pek hna caah sac ralkap chung um kan duh hrimhrim ti lo. Tuan deuh in zaam kan duh ko nain caan rem a um lo caah atu lawng kan zaam kho. A luancia thla ah Kuilung khua Kuilung lei ah bawmtu ralkap an rak kal lio ah caan rem a ummi caan i hngilh kar ah kan paruk ning in kan rak zaam tiah a chim. Sac ralkap chungah lungrualnak a rawk tuk cang. A ruang cu a thimi an tam cang lengah hliamhma pumi zong an tam. A zaammi hrim zong hi an tam cang tiah KNU sinah a zaammi sac ralkap nih a chim. Mizapi lei a ṭangmi sac ralkap hna cu Pitu Yingkhun le Pitu Pantaing phu nih tangka an pek hna i umnak innlo zong an sersiam piak hna tiah theih a si. Chaklei hriamtlai ṭangṭi phu thum nih an tuahmi Operation 1027 cohlannak le aa tlak ning tein operation an thawk ve lainak kong cu NUG runvennak zung nih nizan October ni 27 ah an langhter. Myanmar ram mizapi nih duhdohmi hramhram uknak cu a hram in bawmh dingah kahdohnak fakpi kan thawk cang tiin MNDAA nih October ni 27 zinglei ah cathanh an chuah hnu in chaklei hriamtlai ṭangṭi phu thum MNDAA, TNLA le AA nih Operation 1027 an thawknak kong cu October ni 27 ah fonhkomh in cathanh an chuah colh ve. NUG runvennak zung nih chaklei hriamtlai ṭangṭi phu thum nih Operation 1027 an thawknak kongah an lunglawmhnak le atu lio hi tlangcung hriamtlai vialte, tualchung hriamtlai PDF le mizapi i bawm in sac ralkap a hram bungh in Federal Democracy rampi ser khawh dingin thazaang chuah a herhnak kong cu fakpi in forhfialnak an tuah. NUG cozah runvennak zung nih chaklei hriamtlai ṭangṭi phu thum hna he lungrual te le lungthin khat tein Operation 1027 he aa tlak in kahdohnak kan thawk lai i kan ṭangṭi lai tiah thawngthanhnak an tuah. Siang ramkulh Namkham peng um sac ralkap sakhan pathum cu TNLA nih kan kah i kan lak khawh tiah Palong State Liberation Front, Cha'ang National Liberation Army nih an thanh. October ni 27 zinglei suimilam 4 hrawngah TNLA Brigade 1 Military Region Namkham peng um Namkham Namphat motor lam meng 13 sac ralkap sakhan meng 12 sakhan le Manmai ralkap sakhan cu PSLF TNLA nih an kah. Cu ṭhiamṭhiam in TNLA Brigade 6 Military Region Leshio peng Mitsiat sac ralkap sakhan le Tingṭan sakhan zong October ni 27 zing suimilam 5 le minute 20 hrawngah PSLF TNLA nih an kah rih tiah theih a si. Sac ralkap nih jet fighter in voi sarih Mi-35 Mi-35 raltuknak helicopter in voi nga le 130 by 105 hriamngan in voi 12 cu kahdohnak hmun lei ah an kah tiah TNLA nih an langhter. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap ruak 18, M16 zun thum, ngacinmi zun khat, MA4 zun hnih, MA3 zun 11, 60 mm zun hnih, pistol zun khat, kutcheh bom lung 200, M9 lung sarih, RPG lung 50, 60 mm bom lung 30, 60 mm kuan lung 100, hmanhmi bom lung li, meithal kuan 10,000 leng le adang thilri tampi zong TNLA nih an lak tiah theih a si. Siang ramkulh chaklei Muse peng in nizan October ni 27 ah sac ralkap nih an kahmi hriamngan kuan cu Tuluk ram lei ah a va tla i inn zong an rawk tiah Khatit Media nih a ṭial. October ni 27 zanlei suimilam 4 le minute 15 ah Muse peng mengza le mengnga trade zone sakhan in sac ralkap nih an kahmi 120 mm hriamngan kuan cu Tuluk ram Wantin khua ah a tla tiah ramri um sac ralkap chung ummi hna nih Khattit media ah an chim. Sac ralkap nih PDF le tlangcung hriamtlai an um lai tiin an zumhnak hmun hna cu hriamngan in an kah ruangah hriamngan kuan pakhat cu Tuluk ram ah a tla. Tuluk ram ummi nih hriamngan kuan a tlaknak kong zong social media ah an tar len. Minung aa hliammi cu an um lo nain inn cheukhat cu an rawk tiah an chim. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuah piak rih cio dingin kan in sawm hna.